tuh. Tekor. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lu udah opening, Pak? Belum. Ada, gue belum. Oke, kita lanjut perjalanan lagi. Oh, motovlogger semua cow di sini, motovlogger semua. Konten kreator Buset, GoPro semua ya. pencari cuan di dunia motovloggeran semua ini. Aduh. Dan ini Gila. Saya di Bandung ya. Gue ngisi full dari rumah. Gila sih, irit banget motor lu. Baru mau ngisi lagi. Gila, irit. Parah. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Gokil. Ganti men, karena jaket gue ya sebelumnya. Rusak. Ganti kan rusak. Sorry. Parah nih. Pakai jaket ini yang tengah hari. Wah, gila. Panas sih, Pak. Panas banget. Tapi nggak ada pilihan lain, Pak. Apaan ya? Suruh pakai tim petakilo nggak mau sih. Ini aja lah di Bandung kan sudah banyak kelomak keren. Nah, gua kemana nih lurus? Ganti deh. Iya, ntar ke SMB dulu. Belum lari gua masih ngorok banget. Ngapa cok? Gila, ngapa coy? Ngisi di pom mereka udah tahu belum ya ngisi di pom? Oh, Jul tahu, dia udah tahu ya? Oh, udah. Tadi gua ngesot, Pak. Apanya? Tadi gua ngesot. Ngesot. Gue mau fullin lagi lah. Bye. Iya, gue mau fullin lagi. Gue tadi belum baca doa ada. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Penghuni STBU semua. Isi lagi, Pak. Iya. Aduh. Sakit banget gue mau selahan. Tadi ituin aja nanti. Sakit banget bisa kita isi lagi nih. Gila, udah habis 135, ini nambah lagi nih. Kos dulu nih, pengisian ketiga kali 35 mas. 35.000 cuy. Boleh minta bonnya nggak mas? Boleh. Oke. Beneran lo habis lo Pak, sumpah. Penuh 35. Ya nggak penuh sih. Cuma gue lagi ngumpulin ini dulu, ngumpulin struknya biar nanti gue hitung-hitungin. Siap, makasih. Gokil. Pertama 65, 70, 35. Baru nyampe Bandung cuy. Belum. Belum sampai ke Tegal. Ini belum setengah perjalanan dah. Belum setengah perjalanan. Ini kita baru main-main, Pak. Baru main-main udah nggak main-main ini bensinnya. Penuh. Ngesot gue tadi sumpah. Hah? Lanjut perjalanan. Kita masih jauh banget jalannya cuy.
Masih ratusan kilometer lagi nih. Kaget gua. Sama. Kita masih panjang perjalanannya, masih sekitar 300-400 km lagi buat sampai di Tegal. Dan bensin buat Cikadol ini gak main-main ini. Hati-hati motor sebelah kanan. Jadi ya. Ini tamu malah ditinggal tuh. Apa? Tamunya malah ditinggal. Tamunya, oh kita. Ya mereka emang gitu Pak. Karakternya gitu. Memaksa kita untuk Ikut mereka, yoi, jelas. mana ini? Kanan. Kanan. Oh, ayo masuk. Oke. Oke, kanan. Wah, thank you banget nih buatan sobat ya, udah ngondisiin semua. Udah dijamu makanannya, dijamu spare partnya, ya kan? Aduh, thank you banget pokoknya. Mantap, nah itu dia. Nah, rencana ini kita mau ke Mondi, jadi mau ganti lampu belakang karena tadi kita sempat crash. Aduh, jadi sekalian mau diganti karena kita masih trek jauh, jadi emang harus ganti. Kenapa gue harus ganti? Karena ngeri Pak, jalurnya masih panjang dan lampunya kuning ngeri. Iya, bisa orang di belakang sih, itu penting banget sih. Aduh, punya cerita deh asli. Ya Allah. Itu menikmati, ya punya cerita lah. Tapi hati gue tuh seneng Pak, walaupun keluar banyak duit nih. Tapi seneng aja sih hati. Iya, lebih untuk membahagiakan hati sih. Sumpah gue kemarin di Jakarta tuh ngerasa kayak, aduh gue kayak nggak ada ide lagi gitu, kayak sumpah atau gimana gitu. Tapi setelah gue jalan bareng lu nih, gue jadi mulai ada ide baru nih nanti di Jakarta. Makanya nanti kemungkinan kita bisa jual vlog sering Pak. Woi, alah tekor kan. Bang Dodi ngeri banget anjing. Gila, naiknya gue, aduh gak berani ngikutin. Oke, ampun, gue ngikutin bisa tekor terus sih di sini. Di tikungannya Pak. Karena ninja gak slip kopling susah. Langsung, gue takutnya langsung angkat gitu. Iya. Netral. Ya gue masih mainin ninja itu masih banyak pakai perasaan Pak. Karena tracknya masih jauh. Kalau gue pakai racing masih bisa diraba-raba. Nih gue masuk. Tuh. Standing mesti dia asli. Tuh. Tekor. Angel. Angel. Coba gue pakai racking. Udah gue papat-papatin semua mereka. Gila. Tapi bener sih, kita touring pakai motor yang nggak biasa kita pakai itu punya sensasi sendiri. Iya. Asli.
jadi kayak ngeraba mesinnya lagi gitu Pak. Kayak nol orang baru pernah turun gimana sih? Nah itu. Jadi kita turun ya dengan menggunakan satu brand. Oke, gila tuh Apri. Ngeri dah, ngeri, ampun. Tidak ada mulai aktif. Oh si Dede bukan Apri. Hai. Ampun. Jadi tidak mulai ini. Iya. Cuma mereka ini doang, gila. Nah, berani dah ini. Kagak lah, dikawal akam sih, gila Cuk. Gila. Batal kalau Tosit gue masih bisa main Pak. Kalau Tosit gue masih bisa main. Iya, kalau misal Ada lah Pak. iya gue bagian Tosit aja. Butuh ketangkasan gitu. Iya, ketangkasan, kelihaan dan begitulah. Tuh. Aduh. Tuh. Gak bakal bisa kita mah Pak. Tuh. Gila benar-benar kebuka terus ngerem. Makanya kan gue bilang kali samping gue nyala deh kayaknya. Ada? Kayaknya ya. Nyala gak sih? Kalau lagi ini nyala nggak? Gue gak begitu kayaknya, gak ada nyala. Gila, gue mah ngobok motornya nggak bisa buat stop and go stabil. Macet bener. Tapi emang kita harus balik cepet sih Pak, walaupun macet Pak. Ratio masih sore juga kita jalannya Pak nggak? Kalau kita jalannya jam 7, kalau ratnya 2 jam, berarti kita sampai saja jam 9 keluar dari tempat macetnya, Pak nggak? Jadi juga anaknya ulang tahun. Oh. Itu dia. Kalem Pak, kalem. Kalem. Oh, kanan. Gila, pada juga ya di sini ya. Kayak Jakarta loh. Bener Bandung itu gak jauh beda sama Jakarta. Iya. Oh, sampai tutup telinga semua. Oh. Dia sampai kenapa Supra sih? Iya. Belum pernah lihat kenapa Supra di Jakarta bisik-bisik ya Pak? Kalau nggak racing aja. Oh iya sih, bisa sih, cuma kan Gebernya itu lebih berasa. kalau dudukannya kayak gini kan susah Pak, harus dibikin. Ntar keninjaannya hilang gimana? Ayo. Hah? Ntar rasa keninjaannya hilang gimana? Berarti lu punya racing rasa ninja. Aduh. Knalpot yang gue pakai Seriaki juga empuk banget sih asli. Oke, mantap. Kemana ini? Oh, lurus. Tuh kan. Iya bener, lampu alsangnya udah nyala. Boros juga dong. Termasuk boros sih.
Ini baru nyala sih Pak. Antara ini lampu mati karena nyala karena lampu atau apa sih, gue nggak tahu. Apanya? Ininya indikatornya. Biasanya kalau lu main RTM magazine itu nyala sebentaran doang. Oh enggak sih, overall ini nyala terus sih karena lampu nyala, lampu depan. Mas lalu mati. Berarti gue ini fix harus tuangkan gelas, anjir ditinggal bener-bener ya. Ada ini manjul di belakang. Oh, ada manjul? Ada di belakang. Oh ya udah aman berarti. Ayo. Ini kemana nih? Lurus. Bang Dodi naik motornya gila, nggak ada angin, nggak ada apa, digeber-geber mulu. Wah, Bandung macet, oi. Aduh, kemahaya. Liar. Sami atasnya, Sami atas nggak sih bahasa Sundanya apa ya? Sama baik. Sami Sarung. Iya, Sami Sarung, Jakarta. Bener nggak Pak? Benar. Sami Sarung Jakarta, Aduh. Meren. Wow. mau tekor aja. Jakarta Bandung berapa ratus sih? Kayaknya sekitar 100 lebih deh. Masa 100 lebih? Iya. Nah, dari ke puncak aja berapa? 10. 200-an kali Pak. Masih sedikit sih, tidak jadi. 220-an. Iya, segituan lah. Asap gue tebel ya di belakang ya. Oh, Dede aman nih polisi. Banyak polisi. Sama lah. Iya. Anjir, nggak jauh beda kayak di Jakarta macetnya. Mana jalurnya lebih kecil sih. Kalau di Jakarta sedikit, ngeri. Ini tuh macam-macam kebayoran lama. Iya, kebayoran bener. Ada contoh mangga. Mangga lewat Nah. Aduh. Monggo. Paling kalau masih baru nyala sih biasanya di samping masih ada setengah Pak. masih lumayan lah. Bandung rasa Jakarta ini mah asli, iset. Asli nggak bohong. Nggak bohong, asli. Ora goroh. Asli ora goroh ya, asli. Tidak, temperatur gue langsung high. Gue di atas coba. Bener Pak, gue harus ngisi oli samping ini, bener, habis. Nggak habis, masa udah berkurang. Ya, masih cukup lah sampai mana? Sampai bengkel aman. Ini Bang Jul mana? Bang Jul di belakang masih dia. Lagian dia orang Bandung ini pada tahu. Iya, maksudnya gua kalau ketinggalan kan ada temennya. Pasti di belakang, pasti yakin. Yuk kan, yuk Pak, ayo. Allah kan. Itu di mana dah? Sama
Gua ada di depan lu, Pak. Ini bapak-bapak, aduh. Pada lewat kanan. Itu pada ngambil kanan ya? Iya, ngambil kanan, lu ngambil mana, Bang? Gua ke kiri. Kanan, Pak, kanan. Pada ambil kanan semua. Halo? Ya. Oke. Oh, tumpang udah lewat. Wah, udah agak jauh nih, lu agak jauh nih. Kanan, cuy. Ambil kanan. Ada apa? Nah, gue tadi gue udah sebelah kiri nih. Halo? Ya. Maju lagi. Gue jalan pelan banget sumpah. Gila ini terus dipaksa nih. Kanan. Oh, jarak udah jauh nih. Masih ngeliat Mansur. Oke, gue agak santai. Gue jalan santai. Gue ngambil kiri. Gue ngambil kiri, Pak. Nyelamatin intercom dulu. Maju. Ini pada lambat sih. Oh, yaudah. Gue nunggu dulu nih. Kiri. Oke. Gue udah ngambil kanan. Orang masih udah lurus ya, Pak. Mana jalannya masih lurus terus. Iya sih. Gila, pegel banget, Cok. Halo, udah connect ya? Masih. Oke, gue ngeliat lu sih ini. Oke. Tapi gue mau ngambil kanan, yang lain gue ngambil kanan semua. Iya. Dari sana udah ngambil kanan. Iya, macet. Aduh, bener dah. Hanya mau dilanjut record nggak nih, Pak? Gue udah ngambil dari tadi. Lu udah nge-record dari tadi? Iya. Anjay, gue nge-record dari tadi, cuy. Aduh, ya udahlah, kita close dulu nih di sini karena jalurnya macet banget. Nggak mungkin gue lanjut, stres gue. Udahlah. Aduh. Wah, kita udah di jalur Soekarno-Hatta. Gaspol. Aduh. Makanya teriak-teriak. Cuma beli kas Oliso doang, tapi nggak mic-nya. Tapi bukan mode mic-nya. Anjir, ngebut. Gue belum kencet nih. Gue gak ngegaspol dari awal soalnya. Ini ada Reking yang ngebarengin gue nih. Reking mana? Nggak tahu orang. Arek, bukan Rekes, semua Rekes. Warna merah kan? Iya. Rekes. Oh iya, Rekes. Itu dari tadi kita keluar jalan kecil. Kita jalan kecil. Aduh. Tekor. Aduh. Kayaknya gue butuh 3 botolan deh nanti. Bensin apa? Oli samping. Serius? Akhirnya gue beli Castrol, harga 45.000. Anjing, Castrol 45? Iya. Castrol yang apa? Castrol biasa aktif. Kecil juga ya, lampu lama loh. Wah, nggak dapet. Gue baru gigi 5. Nah, Pak, truknya nggak bakal cukup, Pak. Iya, ini gue juga pakai gigi berapa, paling gigi 5. Gue pakai gigi 5 sih, tadi lepas gigi 5 udah ngereng. Soalnya gue kayak gigi 1 sama 2 tuh gue nggak nyaman, Pak. Nggak dapet feel-nya mulu. Lurus masih di macet-macetan.
mamam tuh macet-macetan, mamam. Bisa jadi satu konten ini Pak, gila macet-macetan. Aduh, bener sih, Bandung ini udah kayak Jakarta asli. Dan macet parah banget. Macet lagi, udah nggak bisa kemana-mana kita. Malah merah lagi. Iyalah. Udah bener nggak bisa kemana-mana udah. Kemana? Kiri, udah. Kiri, udah. Oh, lampu merah depan, kita ke kiri Pak. Oke. Alah, gue close sampai di sini karena gue udah nggak kuat sekali. Kita close dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.